President Trump näib kõiki hulluks jäävat ja loodame, et nende hulgas on ka Islaamivabariik. Kuulame, mida ta eile ütles. Kui lähedal sa olid rünnakule? Ma olin tunni kaugusel. Meil on kõik valmis minekuks, siis nad helistasid. Nad olid kuulnud, et ma tegin otsuse. Nad ütlesid, härra, kas te saaksite meile paar päeva veel anda? Sest me arvame, et nad on mõistlikud. Kui kaua meil veel aega on? Ma ütlen 2 või 3 päeva, võib-olla reede, laupäev, pühapäev, midagi sellist. Võib-olla järgmise nädala alguses, piiratud ajaks. Ma loodan, et me ei pea seda tööd tegema, aga võib-olla peame neile veel ühe tugeva löögi andma. Ma ei ole veel kindel. Sa saad sellest väga varsti teada. Olgu Mark. Ta ütles, et see võib olla reedel või laupäeval, pühapäeval, mis iganes. Räägime kõigile üle, et täna on kolmapäev, 20. mai. Mis sa sellest kõigest arvad, Mark? Ma arvan, et Trump, sa ütlesid, et ta ajab kõik hulluks, aga sa ütlesid ka, ja ma loodan, et see on tõsi, tegelikult ma tean, et see on tõsi. Esiteks ja kõige tähtsam, ta ajab iraanlased hulluks. Ta avaldab igasuguseid kummalisi videoid, kus ta juhib operatsioone, laseb õhku Iraani laevu, laseb õhku teisi Iraani sõjalisi objekte. Ta ütleb kogu aeg, et tahab kokkulepet. Ta ütleb, et iraanlased ei ole tõsised. Tegelikult nad on tõsised. Ta on avaldanud iraanlastele palju psühholoogilist survet ja see on hea asi. Nii et nagu sa ütled, kui läänes on inimesed segaduses, siis ta hoiab ka iraanlasi teadmatuses ja see avaldab neile palju survet. Selle strateegiaga paralleelselt avaldab ta iraanlastele ka majanduslikku survet, eks. Tal on see, keegi ei räägi sellest, aga tal on see jätkuv majandusblokaad. Ükski kaubavahetus ei saa Iraani sadamatest sisse ega välja minna, mis tähendab, et nad ei saa oma naftat eksportida. Ilmselt ma ei ole insener ega nende asjade ekspert, aga väidetavalt, kui nende naftakaevud uuesti tööle ei hakka, hakkavad need hävima, sa pead need sulgema. Teisisõnu, Iraani režiim seisab silmitsi tõsiste majanduskriisidega, mis süvenevad iga päevaga. Ja see tähendab, kas neil jätkub raha oma armee ülalpidamiseks, kas neil jätkub raha revolutsioonilise kaardiväe toetamiseks, kui kaua nad suudavad nii jätkata. Ja lõpuks on olemas see tagasiminek koht ja ta ütles, et lööb neid kõvasti. Pidev ähvardus, et me läheme tagasi ja lööme iraanlasi kõvasti. Tõde on see, et neid kõvasti lüüa võib tähendada erinevaid asju. Ja ta on väga ebamäärane selles osas, mida see kõvasti löömine tähendab. Ka see avaldab neile survet. Teoreetiliselt võib ta hakata taas Teherani pommitama, ta võib sihtida taristuobjekte, ta võib sihtida sihtmärke väinade ümbruses, et need avada, ta võib sihtida saart, kus kogu nafta ekspordi välja viiakse. Tal on terve rida valikuid ja minu arvates on kõik kaardid president Trumpi käes. Selles osas olen sinuga nõus, et kaardid on tema käes. Ja just sellepärast on paljude inimeste jaoks frustreeriv, et ta on esitanud neid suuri ähvardusi ja siis tagasi tõmmanud öeldes, et ei, anname läbirääkimistele võimaluse. Ja siis tuleb läbirääkimiste meeskond tagasi ja ütleb, et ei, Teheran ei ole valmis läbi rääkima. Ja see on huvitav, see ütleb kogu aeg iraanlased, ma tean, et me teeme vahet Iraani rahva ja režiimi vahel. Ja mida ma olen aru saanud mõnede Ameerikas ja mujal elavate iraanlaste käest, kes on olnud mingisuguses kontaktis sugulastega ja nii edasi. Nad ütlevad, et need inimesed Iraanis, kes toetasid ja kiitsid president Trumpi ja peaminister Netanyahud, muutuvad järjest pettunumaks ja rahulolematumaks, sest nad arvasid, et abi on teel ja nad uskusid seda tõepoolest. Aga see sõjalise tegevuse peatamine ja isegi mitte nii jõuline tegutsemine Hormuzi väinas, kui Ameerika võiks olla. Nii et asi on selles. Need, kes loodavad režiimi täielikku lüüa saamist, ütlevad, et president Trump on tegelikult väga kaval, sest on raske korraldada üllatusrünnakut, kui kõik teavad, et see on tulemas. Ja ta on seda varem 2 korda suutnud. Korraldanud üllatusrünnaku, kuigi kõik teadsid, et see juhtub. Ja võib-olla just see toimubki praegu. Ma pean seda veel kord rõhutama, oleme seda varemgi öelnud, et Lähis-Idas ja eriti džihadistide seas, aga ka radikaalsed islamistid näevad seda, mida Trump teeb nõrkusena. On tõsi, et nad on segaduses. Kas ta ründab, ta ei ründa, aga nad kõnnivad ringi ka ÜROs, nagu paabulinnud.
ja see on ühelt poolt murettekitav. Aga sinu märkuse kohta, et raha saab otsa, selgub, et hutid, nende käsilased, hutid, pole saanud 6 kuu jooksul palka. Neile pole antud relvi ega raha ja hutidel on sellest kõrini ning nad on öelnud, et kui nii on, kui meile ei maksta ja meile ei anta relvi, siis miks me peaksime teid aitama kogu selles operatsioonis Iisraeli ja Ameerika vastu? nii et ma arvan, et kui see, mida on räägitud Houthide lahkumisest Iraani toetuse puudumise tõttu, vastab tõele, siis kas see on millegi suurema algus, eks? Teisisõnu, kas see on märk sellest, et Iraani režiim hakkab lõpuks majandusliku surve all murduma? Majanduslik surve ei ole nii põnev kui sõjaline surve. Sõjalise surve puhul näed plahvatusi, lennukeid õhku tõusmas, rakette välja lastamas. Jah, see on palju dramaatilisem. See sobib palju paremini telepildiks. Aga majanduslik surve, ehkki see on aeglasem, võib olla väga-väga tõhus ja panna režiimid kokku varisema. Me peame meenutama jaanuarikuu meeleavaldusi režiimi vastu. Loomulikult tahavad inimesed oma vabadust. Loomulikult tahavad inimesed näha Iraanis teistsugust valitsust. Aga neid ajendasid peamiselt, nagu inimesed ja eksperdid ütlevad, majanduslikud olud, kus inimesed istuvad Teheranis ja neil pole vett juua. Iraani president räägib pealinna evakueerimisest. See on enne sõda, sest infrastruktuur laguneb. Elekter sisse ja suvekuudel on Teheran kuum linn, eks. Majanduslik surve on väga, ma arvan, tõhus. Sa teed hea tähelepaneku. Sa ütled, et Iraani diplomaadid ja nende ametnikud käivad ringi, teate küll, rinnad ees ja sellise ülbe hoiakuga ning arvavad, et nad võidavad. Ma pole kindel, et see nii on. Ma arvan, et see on näitemäng. Nad tahavad mängida mängu ja öelda, et see ei mõjuta neid. Aga ma arvan, et see mõjutab neid kindlasti. Ma arvan, et nad on halvas olukorras ja nad teavad seda. Nüüd on nende ainus strateegia see, et Trump ei suuda seda poliitikat jätkata, eks. Et Trump on ajasurve all ja ta tahab, et see oleks läbi 4. juuliks või et see oleks lihtsalt ajaga läbi. Jalgpalli maailmameistrivõistlused toimuvad, mida iisraellased nimetavad mondiaaliks. Tead, need peaksid toimuma Ameerikas, Kanades ja Mehhikos. Või tal on novembri valimised ees. Ja ma arvan, et need inimesed, kes ütlevad, et Trump peab kiiresti kokkuleppe saama, peab kiiresti võidu saavutama, nad eksivad. Ma arvan, et tal on aega. Esiteks kogu see nafta hindade teema. Need on küll tõusnud, aga on stabiliseerunud umbes 100 mõne dollari juures, eks. Ja need võivad langeda, sest Ameerika on oma naftatootmist suurendanud ja aeglaselt tuleb naftat ka teistest kohtadest. Nii et kogu see jutt, et inimesed ütlevad, et nafta hind võib tõusta 200 dollarini barreli eest, jah, seda ei juhtu. Seda ei juhtu. Teiseks, Trump, eile oli vist New York Timesis üks küsitlus. Ma ei peaks New York Timesi lugema, aga vahel peab, jah. Nad ütlesid, et 70% vabariiklastest valijatest toetab seda, mida president Iraani osas teeb, eks ole. See on 70% tema baasist. Tead, see on tema toetajate seas väga populaarne. Ja see on tegelikult huvitav. Nendel valimistel ütlevad kõik, et novembriks peab ta selle lahendatud saama. Nii et kõigepealt ilmselt senat ei ole kaalul. Esindajate kooda, kõik eeldasid, et see läheb niikuinii opositsiooniparteile. Aga nüüd, kui on toimunud ringkondade ümberjaotamine, ütlevad kõik, et võib-olla on vabariiklastel tõsine võimalus seda hoida, eks? Ja seega see mõte, et ta peab järele andma, et novembris võita, ma väidan, et kui ta annab järele ja teeb iraanlastega halva kokkuleppe, siis see ei aita teda novembris. Tal on vaja novembris võitu. Ja isegi kui ta saab selle võidu 2 päeva enne valimisi, võib see aidata tal võiduni jõuda. Nii et see mõte, et ta ei suuda seda survet Iraanile hoida, kõik räägivad sellest. See on kõikjal meedias. Aga see ei pruugi sugugi tõsi olla. Ei, see, mida sa ütled, on täiesti õige. Ja muide, kõik jalgpallifännid, kes meid kuulevad või vaatavad, palun ärge solvuge. Aga ma rääkisin kellegagi Ameerika Ühendriikides inimesega, kes teab asjast. Ja ma mainisin talle jalgpalli maailmameistrivõistlusi, mis algavad juuni alguses ja mis lähenevad kiiresti. Ja ma ütlesin, tead, kõik räägivad, et Trump ei taha, et sõda kestaks samal ajal, kui jalgpalli maailmameistrivõistlused toimuvad Ameerikas. Ja see inimene ütles mulle, et ameeriklasi ei huvita jalgpall. Nii et ma vabandan kõigi ees, kes tahavad minuga selle üle vaielda. Mul ei ole arvamust, sest ma ei tea jalgpallist midagi. Tahtsin lihtsalt sellele tähelepanu juhtida. Okei. Teiseks,
sa märkad, et president Trump, me oleme sellest varem rääkinud, mitte kaamera ees, et president Trump kasutab sageli asesõna nemad ja see ajab segadusse, kellest ta räägib. Ja selles klipis, mida me just näitasime, ütles ta, nad ütlesid mulle, et nad ei tahtnud ja selgitame selle siin lihtsalt ära. See nemad, keda ta esimesena mainis, ei ole Pakistan, vaid selle niinimetatud kokkuleppe vahendajad, mis tegelikult ei ole kokkulepe. Ta mainis Araabia Ühendemiraate, Saudi Araabiat ja Katari. Just nemad tulid tema juurde ja ütlesid, et oodaku. Ta väidab, et ta oli umbes tunni kaugusel sellest, et anda käsk alustada rünnakut teisipäeval, eile. Ja siis tulid need 3 riiki tema juurde. Huvitaval kombel on need riigid, mis kuuluvad enam-vähem Iraani vastasesse telge. Kindlasti Araabia Ühendemiraadid. Ja just nemad tulid tema juurde ja ütlesid, et nemad, see tähendab Iraani režiim, on valmis ootama, sest Iraani režiimiga võib tulla mingit arengut. Ma arvan, et oli oluline täpsustada, keda ta selle nemad all mõtles. Ta kordas kogu aeg, et nemad ütlesid ja nemad mõtlesid ja see on tähtis. Oluline on ka see, et sellel teemal on analüütikuid igast leerist, sest kõik üritavad aru saada, kuidas president Trumpi tõlgendada. Ja ma ei usu, et keegi on selles edukas olnud, aga mõned analüütikud ütlevad, et see tegevus tegelikult on see Trumpi, aga ka Araabia Ühendemiraatide viivitustaktika, sest nad püüavad oma asjad korda saada, et selles ettevõtmises abiks olla. Eks me näe, me ei tea. Kui ta ütleb, kes teab, võib-olla sel nädalavahetusel, võib-olla on see keeruline, aga ma ütlen teile, et iisraelased valmistuvad selleks nädalavahetuseks pühaks, sest alates neljapäeva õhtust algab Shavuoti püha. Ja nii ulatub see šabatisse. See tähendab, et see on neljapäeva õhtu, reede, laupäev. Meil on see nädalavahetus. Meie jaoks ei ole pühapäev nädalavahetus. Aga asi on selles, et iisraelased juba ütlevad, et kas pommivarjend ette valmistada, kas meil tuleb püha või ei tule. Aga kõige tähtsam on siiski see, et see ei ole see, mis mind muretsema paneb. Mind teeb murelikuks hoopis see, et ma ei taha, et Iraani rahvas tunneks end täiesti hüljatuna. Sest jah, režiimi majanduslik survestamine aitab neid inimesi. Ja just sellepärast olid nad valmis taluma neid kohutavaid raskeid olusid, milles nad elavad. Sest nad uskusid, et see surve, nii sõjaline kui ka majanduslik, kukutab nende režiimi. Ja ma tahan veel ühte asja rõhutada. Ma mäletan, kuidas maailm on öelnud, jumal küll, me just lõpetasime pandeemia, Covidi ja kõik selle ning vaevu jõudsime hinge tõmmata. Iisraelased ütlesid seda kindlasti. Lapsed ei käinud koolis ja nüüd on meil see sõda. Aga tead, keegi pole maininud, et Iraanis oli pandeemia ajal täielik katastroof. Oli väga palju haigeid inimesi, paljud inimesed surid ja seal olid rahvahulgad ja inimesed. Kui ma õigesti mäletan, siis inimesed ütlesid, et Iraani režiimi liikmed väitsid, et see pole tegelikult ohtlik. Me tegime selliseid asju nagu presidendi palee väravate lakkumine. Ma ei tea, kas seda nimetatakse paleeks Iraanis, aga minu mõte on see, et keegi ei maininud, et ka Iraani rahvas pidi Covidiga läbi elama. Ja nemad kogesid seda hullemalt kui enamik. Ma vastaksin paarile asjale, aga ma tahan alustada sellega. Kui sa kuulad, tead levinud arvamust, siis inimesed ütlevad, et Trump, ta räägib endale vastu. Ühel hetkel ütleb ta A, järgmisel hetkel ütleb ta B, siis ütleb ta C ja ta ajab segadusse, eks. Ja ma ei nõustu sellega. Ma arvan, et kui sa kuulad Trumpi hoolikalt, on ta väga järjekindel. Ta ütleb esmajoones ja ta kordab seda pidevalt, et ta eelistab kokkulepet. Kokkulepet, mis lõpetab igaveseks Iraani tuumaprogrammi. Ja ta räägib sellest, et nad peavad, tema sõnad, mitte minu omad, nad peavad Iraanist välja viima tuumatolmu. Ta räägib rikastatud uraanist, see tähendab, tead küll, sellest 60% ja enamast, mis on väga lähedal relvakõlblikule tasemel. Ja lõpetama nende võime rikastada rohkem uraani, mis tähendab nende rikastamisinfrastruktuuri, tsentrifuugide ja muu sellise lahtivõtmist. Ta ütleb seda ikka ja jälle, ei mingit muutust, ei mingeid järeleandmisi. Ta väljendab end väga selgelt. Ja kui ta räägib Iraani ründamisest, kasutab ta aeg-ajalt väga jõulist keelt. Aga põhimõtteliselt, kui sa kuulad hoolikalt, siis me kasutame sõjalist jõudu selleks, et avaldada režiimile survet, et nad võtaksid vastu kokkuleppe, mida nad ei taha vastu võtta.
sest Iraani režiim ei taha loobuda oma tuumaprogrammist. Neil veel tuumarelvi ei ole. Aga ilma selleta, eks ole, nad ei taha sellest loobuda. Ja nii panebki ta neid selle eest maksma. Ta survestab neid kõvasti. Ta hoiab survet peal. Majanduslikud, sõjalised ähvardused ja nii edasi. Et sundida neid vastu võtma sellist kokkulepet, mida tema ja ka Iisrael võiksid pidada võiduks. Iraani tuumaprogrammi lõplikuks lõpetamiseks. Ja kuigi ta kasutab erinevaid sõnu ja rõhutab erinevaid asju, on ta selles olnud väga järjekindel. Nüüd, see on huvitav. Ma arvasin, kui ta sellest rääkis, et ta annab sellele veel paar päeva aega. Ja ta mainis, et Araabia riigid paluvad rohkem aega, sest läbirääkimised on jõudmas väga lähedale. Esimene asi, mis mulle pähe tuli, oli, mis juhtus pakistanlastega. Sest nemad olid need, kes juhtisid vahendust. Ja tegelikult, kui ta peatas operatsiooni Freedom, mis oli see Eepiline vabadus tänavatel. Väinades, et aidata paate, tankereid ja nii edasi lahkuda lahelt. Ta ütles, et tegi seda, sest pakistanlased palusid seda. Ja iraanlased näitavad märke paindlikkusest, mida nad seni pole näidanud. Ja iraanlased saatsid talle paberitüki, mille kohta ta ütles, et see oli jama. Ja on täiesti võimalik, et Pakistani positsioon Valges Majas on langenud, sest nad võisid iraanlastele saata sõnumi, et on valmis kompromissiks. Ja äkki saadavad nad paberitüki, mis oli sellele vastupidine. Ja nüüd ütlesime, et olen asjad pausile pannud, sest Araabia riigid. Olge nüüd ausad, AUE-l ei ole Iraaniga head suhet. Saudi Araabial on Iraaniga väga keeruline suhe. Võib-olla katarlastel on seal suhtluskanal, aga et nemad palusid seda relvarahu või ajutist hingetõmbeaega mõneks päevaks. Hingetõmbeaega, ma ei tea, kuidas seda sõna hääldatakse. See võib olla ka sellepärast, et nad peavad end ette valmistama uueks võitlusvooruks. Jah, see on ka võimalik. Oli selline asi, mida pakistanlased tõesti tegid. Nad saatsid kõik need sõjalised vahendid Saudi Araabia kaitsmiseks. Ja võib-olla peavad nad end positsioneerima nii, et Saudi araablased tunneksid end kindlamalt. Nii et põhjuseid võib olla igasuguseid. Viimane punkt. Olete juba 2 korda öelnud, ja ma pole sellele vastanud, et Iraani rahvas tunneb end reedetuna. Et president Trump ütles, et abi on teel. Ja see abi pole veel Iraani rahvani jõudnud. Ja kui ma kuulan Trumpi, siis ma arvan, et ta on olnud väga järjekindel, kui ta ütleb, et tahab seda head kokkulepet, seda kokkulepet, mis lõpetab praeguse režiimi tuumaprogrammi. Ja nagu president, nagu peaminister Netanyahu Iisraelis, tahame me kõik näha režiimi muutust Iraanis. Ja meile ei meeldi näha, et Iraani rahvast juhib režiim, mis tegelikult ei hooli Iraani rahvast, vaid mingist globaalsest džihadistlikust eesmärgist, jah. Aga režiim, mis tegelikult hoolib oma rahva heaolust. Me tahame seda näha. Me tahaksime näha, et ajatollad kaotavad poliitilise võimu. Ja Netanyahu ütles hästi, kui ta ütles, et võib-olla režiimi sõjas lüües luuakse tingimused, kus rahvas saab režiimi muuta. Aga see ei ole otsene eesmärk, et Ameerika Ühendriikide Iisraeli sõjalise operatsiooni eesmärk oleks režiimi muutus. Seda ei ole kunagi otseselt välja öeldud. Ja Iraani rahvas peab teadma, et lõppkokkuvõttes režiimi muutus. Me saame luua tingimused, mis nõrgestavad režiimi. Aga lõppkokkuvõttes sõltub režiimi muutus neist endist. Olgu, see on tõsi, et see ei olnud kunagi eesmärk, kuid tegelikult ei ole sellel tähtsust, sest minu arvates on see lihtsalt semantika küsimus. Ja ma ütlen teile, miks ma nii arvan. Režiim ilma tuumarelvadeta ja ilma ballistiliste rakettide programmita, nagu see praegu on peaaegu sama, mis režiimi kokkuvarisemine. Nüüd, režiimivahetus on juba teine küsimus, sest me ei tea, kes režiimi asemele tuleb. Aga räägime mitte vahetusest, vaid režiimi kukutamisest. Sellepärast teavadki nad oma varadest kinni hoidma. See ongi kõik, mis neil on. Ilma selleta pole neil mingit võimu. Ja just sellepärast klammerduvadki nad selle külge nii meeleheitlikult. Nüüd pessimistlik vaade. Muide, ma tahaksin rääkida Araabia Ühendemiraatidest, Saudi Araabiast ja Katarist. Üks Iisraeli pessimistidest ütleb ka, teate mis? Põhjus, miks need riigid Trumpi juurde tulid ja ütlesid, et oodake natuke, on see, et Iraan on neid pommitanud, rünnanud droonide ja rakettidega. Ja mõte oli selles, et nad tahtsid öelda,
palun ja just sellepärast Teheran seda teebki, et need riigid ütleksid Trumpile, palun lõpeta, me ei suuda seda enam taluda. Nii et kas nad ütlevad, lõpetage, me peame oma asjad korda ajama, et aidata teid sõjalise operatsiooniga või millega iganes või lubada teil seda teha, või nad ütlevad, palun lõpetage, sest me tahame alla anda, me tahame loobuda. Me ei taha, et meie varasid tabaks enam rakette. Ja siis tegelikult me ei tea, mis toimub. Ja jah, Pakistan on olnud, kõigepealt on see naeruväärne, et džihadistlik režiim on sinu vahendaja, kui oled lääne ja džihadistliku riigi vahel. Olgu, me teame seda ja me teame, et Ameerika Ühendriigid ja Iisrael ei ole selles küsimuses ühel meelel. Aga praegu oleme me koos väga hästi hakkama saanud. Mul on raske uskuda, et president Trump lubab endale pärast seda, kui ta on öelnud, et tuumaprogrammi ei tule, lasta end alandada. Lõpuks kirjutab ta alla mingisugusele kokkuleppele, mis ei erine eriti Obama JCPOA-st ja ta ise on seda nimetanud kohutavaks leppeks. Ja ma rebisin selle tükkideks ning tema tegi seda ka, jumal tänatud. Aga mida Trumpi toetajad, nagu mina olen väga Trumpi-meelne, ütlevad on see, et ma ei suuda uskuda, et ta lubab endal seda teha. Ma lihtsalt ei suuda seda uskuda. Aga jälle, mõnikord ta räägib ja mõtlen oi-oi ja mõnikord ütlen hea küll ja me ei tea. Ja kõik, mida ma saan öelda, on see, et ma tean, et sa kogu aeg ütled, et Trump tahab kokkulepeteks. Sõnal kokkulepe pole tegelikult mingit tähendust. Sõjas on muidugi alati mingi kokkulepe, aga on olemas ka asi, mida nimetatakse rahu palumiseks. Kui sa kaotad ja kui, ma mõtlen, on olemas selline asi nagu sõja lõpetamine, kus üks pool on võidukas ja teine mitte on lüüa saanud. Ja just sellepärast mulle ei meeldi see sõna kokkulepe kogu aeg. Mida Trump on ikka ja jälle öelnud? On väga selgelt välja öelnud, mida ta vajab ja ta ütleb, et tuumarikastamise võimekus tuleb lõpetada. Ja selles küsimuses toetab Iisrael teda täielikult. Millest Trump ei räägi. Ja mul on selge, et ta on valmis olema paindlik või isegi tegema kokkuleppe, et lahendada tuumaprogrammi küsimus nii, nagu tema soovib. Ta on valmis olema paindlik ka teistes küsimustes. Kui Netanyahu andis 2 nädalat tagasi intervjuu CBS-i saatele 60 Minutes, rääkis ta tuumaprogrammist, aga ta rääkis ka ballistiliste rakettide programmist, mis on ohuks Iisraelile ja Iraani Araabia naabritele. Ja ta rääkis ka käsilasrühmitustest, tead küll, Iraani toetusest Hezbollahile ja Hamasile ning sellest. Ja Trump sellest ei räägi. Trump keskendub täielikult tuumaküsimusele, mis on Iisraeli jaoks kõige olulisem teema, kuid Iisraelil on ka teisi probleeme. Nii et kui Trump saab tuumaküsimuses selle kokkuleppe, mida ta tahab, kui ma ei tea, kas see on võimalik, võib-olla nõuab see rohkem võitlust, aga tema eesmärk on saada kokkuleppe tuumaküsimuses. Kui ta seda teeb, on mulle selge, et ta on valmis teistes küsimustes kompromissile minema, mitte neid kõrgeks prioriteediks seadma. Võib-olla tuleb seal sõnastus, mis nende küsimuste puhul tegelikult ei oma tähtsust. Ja seal peab olema mingisugune iraanlaste vastu kehtestatud sanktsioonide leevendamine. Nad nõuavad seda osana tuumaprogrammi põhiosast loobumisest. Ja siin pean teile ütlema, et Iisraeli kodanikuna tahaksin, et kõik saaks lahendatud, jah. Aga nagu ma olen sellel teemal öelnud, keegi ei pea minuga nõustuma, aga nagu ma olen varem meie vestlustes öelnud, ära kunagi lase heal takistada, ära lase täiuslikul saada hea vaenlaseks. Kui me suudame lõpetada Iraani programmi, tuumaprogrammi lõplikult ja muid küsimusi jääb ikka veel lahendamata, olgu, nendega saab tegeleda. Tuumaprogrammi lõpetamine on minu arvates kõige tähtsam asi ja jääb selleks. Veel üks punkt. Pakistan saadab nüüd kõik need sõjalised vahendid Saudi Araabiale appi. Iraanlastele see kindlasti ei meeldi. Sest kelle eest nad Saudi Araabiat kaitsevad? Ameerika Ühendriikide eest? Ei. Iisraeli eest? Ei. Nad kaitsevad Saudi Araabiat Iraani eest. Ja kas see on märk sellest, et sellistes tingimustes saavad pakistanlased jätkata vahendajana? Kas iraanlased lubavad kellelgi, kes viib sõjalisi vahendeid Saudi Araabiasse, kaitsta Saudi Araabiat nende agressiivsete rünnakute eest? Jah. Toimub mõningaid huvitavaid asju.
absoluutselt, aga nali on selles, et näete, siin see ongi. Te ütlete, oih, kas Iraan lubab Pakistanil jätkata vahendajana, kui ta tegelikult on Saudi Araabia poolel ja varustab neid relvadega. Ja iroonilisel kombel tahan ma seda öelda lääne kohta. Miks ometi lubaksid Ameerika Ühendriigid Pakistanil, džihadistide vaenlasel, kõigel sellel lääne vastasel tegutseda? Miks peaksid nemad, miks peaks lääs lubama Pakistanil olla vahendaja? Jah, igasuguseid asju toimub ja me ei tea. Ja osaliselt, tead, mõnikord on see seotud teadmatusest Lähis-Ida tõelise olemuse ja mentaliteedi suhtes. Mõnikord taandubki asi sellele. Aga olgu, me oleme sellega aastakümneid elanud. Kuula, kui 1979 aastal, kui tudengid või kes iganes niinimetatud tudengid võtsid 52 USA diplomaati pantvangi USA saatkonnas Teheranis. Ja president Carter istus kodus ja ütles, et kui sinu inimesed võetakse pantvangi, siis ei saa midagi teha. See on üks asi. Ja siis ütles CIA direktor, et keegi ei teadnud, et see toimub. Tead, me räägime 7. oktoobrist, see üllatab meid. Las ma ütlen sulle midagi. Seal olid inimesed, kõik need, kes töötasid CIA-s. Tead, meile meeldib öelda, et Mossad ja CIA on kõik võimsad. Keegi ei rääkinud farsi keelt. Keegi ei teadnud, mis toimub. Ja mida ma üritan öelda on see, et lääs leiab end tihti täiesti ettevalmistamatuna kurju sees. Sest tead miks? Me ei eelda, et inimestel on lihtsalt kurjad motiivid, ma arvan. Ma arvan, et see ongi vastus. Aga igatahes, minu mõte on siin see, et kui Trump tõesti sõlmib mingisuguse kokkuleppe. Nüüd, kui tuumarelvad on kadunud, siis on suurem võimalus, et režiim kukub. Kui režiim kukub ja see satub parematesse kätesse, siis peame vähem muretsema käsilasrühmituste pärast. Kogu mõte on mõtteviisis. Kes seda juhib? Sest need käsilasrühmitused on olemas just selle režiimi ja kõige sellega seoses. Aga ma ütlen ühe asja. Trump on ebakindlas olukorras, võib-olla mitte oma lojaalse toetajaskonnaga, aga ta on siiski ebakindlas olukorras. Sest mõned inimesed, sealhulgas tema enda asepresident, ei tahtnud seda sõda. Esiteks, kui ta ei saavuta ilmset ja selget võitu ning ta allkirjastab kokkuleppe, mis meenutab Obama oma, siis kaotab ta nende sõda toetavate inimeste toetuse, kes toetavad sõda. Ja nii jääbki ta mõlemalt poolt justkui probleemiga üksi. See on veel üks põhjus, miks ta loogiliselt võttes ei nõustu halva kokkuleppega. Ta ei lähe millegagi kaasa, mis oleks nagu Obama kokkulepe. Ta peab nõudma midagi, mis tõesti lõpetaks nende tuumaprogrammi lõplikult. Ruuti, me jõuame saate lõpuni. Ja nagu me oma vaatajatele ja kuulajatele lubasime, siis me alati kulutame 3-4 minutit Iisraeli poliitikale. Ja on ka nende eelseisvate valimiste küsimus. Meil ei ole veel kuupäeva, see toimub kas septembris või oktoobris, võib-olla on meil järgmise nädalaks kuupäev olemas. Aga hetkel teame ainult seda, et Iisraelis toimuvad peagi valimised 3-4 kuu pärast, olenevalt sellest, milline see lõplik kuupäev on. Ja need valimised on probleem, mida paljudes läänedemokraatiates ei ole. Ja me arutasime seda täna autos teel meie taskuhäälingusse. Paljud inimesed ei tea seda, aga Iisrael on üks väheseid läänedemokraatiaid, kus me ei luba kodanikel välismaal olles hääletada. Meil ei ole välismaal viibides hääletamise võimalust. Teisisõnu, Iisraelis ei piisa sellest, et oled Iisraeli kodanik, vaid sa pead olema Iisraeli kodanik, kes elab Iisraelis. Või kes lendab siia. Kes lendab siia on Robert. Sa pead füüsiliselt kohal olema. Sa võid elada kusagil mujal. Peaasi, et sa lendad siia valimispäeval ja hääletad. Sa pead füüsiliselt kohal olema. Sa pead füüsiliselt Iisraelis kohal olema. Õige. Ja sa rääkisid mulle mingist pingutusest, mida mõned Anti Netanyahu rühmad üritasid teha. Mis see oli, mida sa ütlesid? Okei, tead, siin läheb asi väga segaseks, sest kogu see küsimus on selles, kas peamine teema on anti-Netanyahu blokk ja pro-Netanyahu blokk, aga mõned inimesed nimetavad seda vasakuks ja paremaks, kuid see on palju nüansirikkam kui see. Aga protestiliikumine, need inimesed, kes läksid tänavatele vahetult enne 7. oktoobrit, kuudel enne 7. oktoobrit, see oli seotud valitsusega, Netanyahu valitsuse püüdlustega reformida kohtusüsteemi. Okei, inimesed läksid tänavatele, nimetasid teda fašistiks, püüdsid valitsust kukutada ja ütlesid, et see ei ole demokraatia ja nii edasi. Neid inimesi rahastasid tugevad vabaühendused ja nii edasi.
Nüüd on paljud selle liikumise juhid otsustanud, et nad peavad tagama, et Netanyahu ei moodusta järgmist valitsust. Nad sooviksid tuua nii palju vasakpoolseid või Netanyahu vastaseid iisraellasi, kes elavad välismaal, koju nädalaks või valimispäevaks, et nad saaksid hääletada. Olgu. Ja neid iisraellasi elab üle kogu Ameerika Ühendriikide, Euroopas ja mujalgi. Kuidas te seda rahastate? Selle asemel, et rahastada seda mõne vabaühenduse kaudu raha kogudes, on nad välja mõelnud selle plaani. Ja kui ma ütlen nemad, siis ma räägin konkreetsetest protestiliikumise juhtidest. Ja plaan on tegelikult üsna nutikas. Kaasata kõik akadeemikud, eriti humanitaar- ja sotsiaalteadustes, kuid mitte ainult. Välismaal elavad Iisraeli kodanikud ning akadeemikud kipuvad olema vasakpoolsed ja vihkavad Netanyahud. Nii et nad on otsustanud, et niipea kui valimiste kuupäev on teada, mis on alati teisipäeval, seega kas oktoobris või septembris, aga niipea kui kuupäev on teada, see inimeste liikumine läheb kõikidesse Iisraeli ülikoolidesse ja julgustab ka väljaspool Iisraeli asuvaid ülikoole, kus on Iisraeli professoreid, korraldama. Näiteks Tel Avivi ülikool ütleb, et okei, meil tuleb loengupäev ja kõik see. Ja ülikool, mis maksab Iisraeli akadeemikule välismaal, rahastab tema reisi. Miks? Akadeemilisele konverentsile. Et tulla akadeemilisele konverentsile. Nii et idee on selles, et valimised toimuvad näiteks teisipäeval ja esmaspäeval vahetult enne seda. Näete, kui see töötab. Terve hulk Iisraeli akadeemikuid, kes elavad välismaal, kes on Iisraelist lahkunud, kuid elavad välismaal ja kellel on õigus hääletada. Neid rahastavad nende ülikoolid Ameerika Ühendriikides, Euroopas, Austraalias või kus iganes massiliselt, tulles konverentsidele Iisraeli ülikoolidesse. Ja see on kõik seaduslik, sest nende sõite rahastatakse samamoodi nagu alati, kui nad konverentsidele lähevad. Akadeemikud saavad seda kui tavalist soodustust. Ja see ongi see samm, mida tuleb teha. Nii et aususe mõttes aastaid said ilmalikud iisraellased õigustatult või mitte ultraortodokside peale vihaseks. Nagu teil on ultraortodoksed ja ortodoksed kogukonnad kogu läänemaailmas, Ameerikas, Kanadas ning mujal Euroopas ja Austraalias. Ja ma ei tea, kas see on tõsi või mitte, aga inimesed ütlevad, et kui rabi, üks reppesid tead, üks neist inimestest, nad on väga hierarhilised. Ja kui rabi ütleb, Joe, hüppa järve, siis nad hüppavad järve. Ja kui rabi ütleb, mine lennukiga Iisraeli, et olla seal valimispäeval ja hääletada ultraortodokside partei poolt, siis nad teevad seda ka. Ja nii see on. Ainult siis, kui nad on Iisraeli kodanikud. Ei muidugi. Ainult siis, kui nad on Iisraeli kodanikud. Ja siin tahan ma tõstatada suurema küsimuse, mille üle soovin, et meie vaatajad ja kuulajad mõtleksid. Miks on nii, et Iisraelis, kui sa oled ameeriklane ja viibid valimispäeval välismaal, saad hääletada? Ja kui sa oled austraallane, kanadalane, briti, prantslane või sakslane, on sul õigus hääletada välismaal. Ja miks on see nii Iisraelis? Ma arvan, et David Ben-Gurion, tõtt-öelda meie esimene peaminister, kui ta rajas juudi riigi, oli siin vähem kui 1 miljon inimest ja palju rohkem juute elas välismaal. Ja ta ei tahtnud olukorda, kus välismaal elavad juudi kogukonnad saaksid dikteerida, kes moodustab Iisraeli valitsuse. Nad ei ela siin. Nad võiksid, taaskord sina juudina, võiksid tulla New Yorgist, saada kodakondsuse, minna tagasi ja elada New Yorgis. Ning siis saaksid teoreetiliselt hääletada Iisraeli valimistel, ilma et sa tegelikult kunagi siin elaksid, töötaksid või makse maksaksid, eks. Nii et tehti otsus, et sa pead siin elama. Ja mis on huvitav, on ainult üks teine suurem või oluline lääneriik, kus on sama süsteem. Ja see on Iirimaa. Ja iirlased on muidugi kohutavad. Nad on Iisraeli suhtes kohutavad ja seal on antisemitism väga levinud. Aga nagu Iisraelil on ka neil suur diaspora. Ja sa tead, et kui oled Iiri ameeriklane või Iiri kanadalane või Iiri austraallane, isegi kui su vanavanemad või vanavanavanemad tulid Iirimaalt, on sul õigus saada Iiri kodakondsus. Ja nemad ei tahtnud sama asja. Nad ei tahtnud, et välismaal elavad iirlased hääletaksid ja mõjutaksid nende enda valimisi. Ja ma arvan, et Ben-Gurionil oli õigus. Tead, kui sa tahad Iisraeli valitsust valida, siis sa tahad siin olla. Sa tahad olla osa riigist. Kui sa tahad olla osa demokraatlikust protsessist. Ja loomulikult julgustavad nii vasak- kui parempoolsed, religioossed kui ilmalikud parteid iisraellasi valimispäeval siin olema. Ja me näeme, kui tõhusad mõlemad pooled on oma toetajate valima toomisel. Üks asi, mida me statistiliselt teame, ja see ei sõltu poliitilisest kuuluvusest,
on teada, et Iisraeli vasakpoolsetel on väga kõrge valimisaktiivsus, erinevalt parempoolsetest. Näiteks Likud, peamine partei, mida juhib Netanyahu, on tuntud selle poolest, et nende toetajad ei tule valimispäeval massiliselt välja, mis on omamoodi irooniline, aga see on tegelikult statistiline fakt. Ja nii ongi enne valimisi olukord, kus Likud ütleb, inimesed, tulge ja hääletage. Mis on samuti huvitav, on see, et mul on sõpru välismaal, iisraelasi, kes elavad välismaal. On väga jõukad ja nii edasi. Ja nad on mulle öelnud, et sa pead seda tegema ja sa pead protestima ja sa pead nii ja naa. Ja siis ma küsin neilt, kas te tulete? Ma mõtlen, nad ütlevad mulle, et ma pean kindlustama, et Likud võidaks. Ja ma küsin neilt, kas te lendate siia tagasi valimiste ajaks? Ei, sest siis me ei saa seda teha. Ma ütlen, okei. Nii et mida te mulle ütlete, on see, et mina pean minema tänavale plakatit hoidma. Ei, ma ütleksin, miks te ei tule hoopis hääletama, aga olgu. Aga asi on selles, et praegu me tegelikult ei tea. Ma mõtlen, teate küll, varem, kui tehti ettepanek, et me peaksime selle avama ka kirja teel hääletamiseks. Ma mäletan, et vasakpoolsed läksid siin hulluks, sest nad ütlesid, et kui me seda teeme, siis paremtiiv võidab kindlasti. Ja ma küsisin kellelgi, mõtlesin, miks? Kas sa arvad, et iisraelased, kes lahkuvad Iisraelist ja otsustavad mitte elada Iisraelis, kuidas sa tead, et nad on parempoolsed? Ma annan sulle sellele vastuse ja sellega peame lõpetama, sest aeg hakkab otsa saama. Aga oli selline ettekujutus, et iisraelane, kes näiteks elab Ameerikas, oli Los Angeleses taksojuht. Olgu. Ja Los Angelese taksojuht, nagu ka taksojuht Iisraelis, oli tõenäoliselt samuti, ma ei tea, Shefardi juut. Tõenäolisemalt parempoolne valija, tõenäolisemalt Likudi valija. Aga võib-olla kui see Iisraelist pärit inimene, kes elab Ameerikas, on tehnoloogia valdkonna Ashkenazi ettevõtja või vasakpoolne ülikooli professor, siis tema hääletab teistmoodi. Aastaid toetas Likud muudatusi meie süsteemis, et lubada välismaal elavatel iisraelastel hääletada. Ainus muudatus, mis tehti, oli see, et lubati välismaal töötavatel Iisraeli valitsusametnikel, näiteks saatkondades töötavatel inimestel, hääletada. Ja nii edasi, jah. Või juudi agentuuri emissarid, nemad võivad hääletada. Aga seadus ei ole muutunud. Ei. Ja ma ei usu, et seadus muutub, aga me saame sellest ja teistest teemadest rohkem rääkida järgmisel nädalal. Ja sellega seoses vaatame, kas president Trump, kui ta ütles, et anname Iraanile 2 päeva, 3 päeva, võib-olla sellel nädalavahetusel, võib-olla pühapäeval. Eks näis järgmiseks nädalaks, Mark, ja siis on meil palju millest rääkida. Ootan seda huviga.